Porta di Harbor Arena ta habri for di 9 or di mainta caba, muchanan, famia por drenta den Harbor Arena. Normalmente esaki no ta tuma lugar den Harbor Arena, pero nos a comprende debi cu tin barconan diadomingo ey, ta opta ora ey cu tambe na ultimo parti di APA y di cual inang e Pietnan y su Sinterklaas lo pasa den Harbor Arena y lo sube ora ey e rotonde di Wendy's y sigui bay den direccion Lodge Smith Boulevard y termina e momento ey na Plaza Padu. Esaki ta e idea, ta un bunita celebracion cu nos hopi aña ta celebra, cu algun cambionan, pero sigur cambionan cu lo ta hopi bon pa e futuro y e continuidad tambe di e celebracion aki, cu ya caba di un parti grandi di nos cultura, cu tur fin di aña, nos muchanan y famia ta na espera di yegada di Sinterklaas y su Pietnan, cu ta Aruba biamas. Tambe ta asina cu nan cu bo ta wak cu mas y mas tin hende nan ta considera esaki como un fiesta di cual tin discriminacion, pues tin componentenan, sigur e Zwarte Piet ora nan cu su cara asina full cora, perdon, full preto, bocanan grandi cora, renchinan grandi cu tur eseynan, pa hopi esey ta un simbolo di esclavitud, un simbolo di discriminacion mas cu tur cos. Y ora eynan bo ta wak cu e movecion eynan a bin no solamente na Hulanda, manera m'a bisa, pero na mundo tambe, na Nacionnan Uni tambe a wordo treci esaki dilanti y pa nos keda na cas. Nos sa tambe cu nan tin hopi muchanan cu for di chikito na scol nan ta wordo tenta pa Zwarte Piet, pues nan ta lanta e ora nan cu nan ta sinti nan mes discrimina. Y p'esey, mirando tur locual cu a bini ta pasa cu nan 2 aña pasa, nos a bisa cu wak, pa locual cu ta e yegada di Sinterklaas na Aruba, e ora nan pa locual cu ta wordo paga cu fondonan publico, esaki no por bay wordo destina na algo cu ta crea un discriminacion. Ningun mucha tin cu sinti nan mes discrimina. Mi ta bisa mucha, mas esaki ta un fiesta di muchanan. Caminda nos kier pa nos hobennan, pa nos muchanan di curason di mas chikito, semper por ta alegre.